Afi, nennu að segja sögu. Viltu vera fallega sögu? Eða ljóta? Veistu hver þú ert? Hver ég er? Ég maður. Nánar. Faðir. Afi. Lögga. Ekkill. Þið tókst loks að safna kjarki til þess að bakka allu dótun hennar saman. Að það í þessum kassa. Þau eru haldið fram í Ingimunder. Akkur ertu að spyrja því? Ég hafa þá tilfinninguna að hún er að fela eitthvað. Að það var eitthvað sem hún sagði mér ekki. Elvin? Já. Ertu að Ingimundur? Heyrðu í mér. Ég held að væri gott fyrir þig að tilhengja þær meiri svona sjálfsást. Ég hefði Bjössi að öskraði hann. Ætla að vera að drepa hann? Nei, auðvitað ekki. Ég held að þú sett og harður mig sjálf að Ingimundur. Þegar við elskum ykkur af öllu hjarta, þá viljum við gera allt sem ljóka valdi stendur til að særa ekki þá maður. Sjófi, hæða! Hvernig myndirðu lýsa fullkomnum degi?